Ready, Jet! Ay, shit. 1, 2, 3. Ay, shit. Gapang pala talaga, no? Hoy, Jet! Jet! Bambu! Sa bambu! Ay, shit. Ay, may hilo ka niyan. Ay, tatlo. Relax na lang. Ulit. Di bali na, ano? Basta maikot mo yung tatlo. Nakakahilo yun eh. Dapat din mo yung gano'n. Nakakahilo. Hindi, kaya pa. Kaya mo yung kanin! Uy, alala yan. Kaya na go. Pag babae, alalay. Go! I'm offered. Ayaw do, kaya na. Kaya sapatos ko yan. Nalaglag! Oh my God. Sabi ko na. Oy! Balik! May na-miss! Balik daw, may na-miss! Go! Yan! Labon! Wala pa. Di bali na mabagal, basta ano. Hoy, balik! Ulit! May hilo na. Hilo na. Pero kahit dahan-dahan, okay lang. Sabali mo. Oh, Ay, okay mo. Balik! Pasok naman eh. 3. Tulang! Tatlo. Hindi, tatlo. Tatlo na. Come on, Van! Nakasali pala Sir Noni. Ako kasi nga ano kulang, di ba? Oh my God. Talaga palang nadudumihan. Hoy, tama na! Ang taba ni Da. Parang little donkey. Go! Oh, balik. Dahan. Di bali mabagal, basta sure na ano. Go! Oh my God. Patay na ba? Ilan na lang? 1, 2, Ilan na ako hilo? 3. At saka yung bigla. Nahilo! Nahilo ako, bakala ako. Ata, careful! Kat, dahan. Balik tayo na listahan. Ano ba yan? Bye. Iba style niya eh. Iba style niya. Ay! Three! Go! Kaya pa yan. Go! Careful! Last! Dulo naman eh. Kaya! Two na, 3 na. Hoy, 3 na. Bago mabilang. Ilan na lang. Labol. Kaya. Please, dalawa na. Ilan pa sa kanila? Isa na lang. Si ano na lang ba? Isa na lang? Wala. Dalas na yan. So bad. Ba't parang nauna pa sila? Wala na. Isa na lang. Kaya pa din, go! Go! Wala! Dalawa na discount sila dun sa kapila. Wala na, oh. Ano na pa yun? May niliplano ako. Nakakahilo? Nakakahilo yung pang-ikot? Madaya. Oo. Bye-bye!
Ay, nanalo kami kanina. Ba't pahinga kada laro? Diba? Uy, ay,